Huria ni Tuhan, tapasada ma rohanta, martangiang hita. Mauliate hupasahat rohanami tu Ho, Tuhan, di saluhutna denggan ni basam dohot asi ni roham. Ale Tuhan, na mangido ma hami tu Ho, asa sondangi hami marhite-hite Tondim Parbadia, di na laho manangihon hatam. Mauliate Tuhan, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amin. Damang dainang, hata ni Debata na saor tu hita di bagasan tingki on dienet ma i sian buku Parpsalmen bindu 118, mamungka ma i sian ayat 14 mansohot sahat tu ayat 21. On ma hata ni Tuhan, tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta be. Jahowa do pargogoonku dohot endengku, jadi gabe hatuaonku Ibana. Soara ni olop-olop dohot hatuaon marsaringar di undung-undung ni angka partigor. Siamun ni Jahowa do sibahen hamonangan. Timbul situtu do siamun ni Jahowa. Siamun ni Jahowa do sibahen hamonangan. Ndang tagamon mate ahu, sai na mangolu do ahu, asa hupajojor angka pambahenan ni Jahowa. Nunga gogo tutu dipinsang Jahowa ahu, alai ndang tung tu hamatean ahu dipasahat. Ungkap hamu ma di ahu angka bahal ni hatigoran, asa hubongoti angka i laho mamuji Jahowa. On do bahal ni Jahowa, bongotan ni angka partigor do i sogot. Mandok mauliate ma ahu di Ho, ala naung dialusi Ho ahu, jala manjadi hatuaonku. I do ianggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, adong ma sahalak na margoar Nick Vujicic. Sian na tubu ibana tu portibi on, ndang adong tanganna, dohot i ma patna pe adong saotik alai menek. Di tingki marumur ibana 10 taon, satongtong do ibana mangiburu tu angka donganna. Bahkan pola di sada tingki, adong di bagasan pamingkirion di si Nick on naeng bunuh diri. Alai gagal. Dung mardalan ma angka parngoluon, mardalan ma torus angka partingkian. Adong ma pamingkirion di bagasan roha ni si Nick Vujicic on, daripada ndang adong impolana ahu mangolu, huulahon ma aha na boi huulahon. Mardalan ma angka partingkian. Lam magodang ibana. Mandok mauliate ma ibana di saluhut angka parngoluonna. Bahkan gabe sahalak motivator na terkenal do ibana. Molo tabaen i ma di YouTube, Nick Vujicic, tabereng do disi. Aha ma didokkon ibana? Di dalam kelemahan sekalipun saya percaya Tuhan berkarya bagiku. Daripada aku bersungut-sungut, lebih baik aku bersyukur. Sada komitmen na mansai uli, jala sada komitmen na patuduhon diri di ibana di adopan ni Debata. Ndang mangolu be ibana di bagasan sifat pesimis, alai sifat optimis nama na dipatujolo ibana tu ganup halak. Gabe pasu-pasu tu marjuta-juta halak do ibana di tonga-tonga portibi on. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. di hata ni Tuhan na mamangkulingi hita di bagasan tingki on, tung mansai tangkas do dipasahat parpsalmen ende puji-pujian tu Debata, di siala pangurupion ni Debata di bagasan parngoluonna. Di bagasan ayat parjolo andorang so turpuk jamitanta on tangkas do didok disi, mandok mauliate ma hamu tu Jahowa ai pardenggan basa do Ibana, ai ro di saleleng-lelengna do asi ni rohana. Ada sebuah kesaksian yang mengajak setiap orang untuk mengucap syukur karena pemazmur mengenal bagaimana kebaikan Tuhan kekal untuk selama-lamanya. Jala di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, dipasahat parpsalmen do muse nang Debata do hagogoonku. Jahowa do pargogoonku dohot endengku, jadi gabe hatuaonku Ibana. Dibaen parpsalmen do Debata do gabe hatuaonna, Debata do gabe gogona, ndang dirina, ndang na adong di ibana, alai Debata. Lapatanna disadari parpsalmen do anggo ndang ala pangurupion ni Debata, kalau bukan karena topangan Tuhan, pertolongan Tuhan, penyertaan Tuhan, maka dia tidak akan mampu melakukan apapun di dalam kehidupan. Alai na jotjot damang dainang, anggo angka parngoluonta di jaman sisonari on, jotjot do ndang adong be kesadaran i. Ndang adong be kesadaran na mandok Debata do na mangelehon saluhutna di ahu. Alai di hata ni Tuhan on ditogihon muse hita, asa tongtong mambaen Debata gabe hatuaon di bagasan parngoluon. Jala tongtong mangolophon basabasa ni Debata di saluhutna angka parngoluon. Molo didok di hata ni Tuhan on di bagasan undungundung, berarti di bagasbagasta be, di inganta be, di jabunta be, ingkon tapatupa do pamujion tu Debata. Dalanta manghamauliatehon denggan basa ni Debata, dalanta manghamauliatehon basabasa ni Debata, dalanta manghamauliatehon pangaramotion ni Debata naung dilehon tu hita ganup marsadasada. Di bagasan undungundungta. Berarti di ganup tingki, ganup inganan, ingkon tongtong do hita mamuji Debata. Na mangihut muse nang damang dainang, di hata ni Tuhan on, dihajongjongkon parpsalmen do, timbul situtu do siamun ni Jahowa, siamun ni Jahowa do sibaen hamonangan. Baru didok ibana muse nang do, nunga gogo tutu dipinsang Jahowa ahu, alai ndang tung tu hamatean ahu dipasahat. Lapatanna, ternyata ketika orang yang sudah diberkati oleh Tuhan, yang sudah dituntun Tuhan, yang sudah merasakan pertolongan Tuhan, bukan berarti mereka serta-merta terlepas dari persoalan. Unang gabe adong di bagasan pemikironta, amang pandita, nunga hami patupa pamujion di undungundung nami di bagas nami. Alai boasa marsitaonon hami? Di hata ni Tuhan on tung mansai tangkas didok damang dainang. Di bagasan ayat 18 i, nunga gogo tutu dipinsang Jahowa ahu. Alai ndang tung tu hamatean ahu dipasahat. Dipinsang Jahowa. Berarti dipaloas Debata marsitaonon. Alai sitaonon i ndada mambaen hita mate manang mambaen hita mago sian bagasan asi ni roha ni Debata. Artinya, ketika kita mendapatkan persoalan di dalam kehidupan, kita tetap di dalam koridor kasih setia Tuhan. Kita tetap hidup dalam kebenaran tanpa berdosa. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Tuhan on naeng tongtong mangajari hita ganup marsadasada. Debata do hagogoon ni angka jolma na porsea. Ahu jolma na porsea damang dainang, hamuna pe na manangihon hata ni Tuhan on angka jolma na porsea. Alana hita angka jolma na porsea naung ditobus marhitehite Jesus Kristus, ingkon tabaen ma Debata gabe hagogoonta di bagasan parngoluon. Nasa jolma na mambaen Debata gabe hagogoon, gabe hatuaon di bagasan parngoluonna. Ndang gabe mandele be ibana molo tung ro angka sitaonon. Debata na ingkon mangurupi hita. Debata na ingkon mangondihon hita. Alani i amang dainang, ingkon olo ma hita diurupi jala diondihon Debata. Na mangihut sian hata ni Tuhan on, nunga tahajongjongkon basabasa manang hamonangan na tajalo marhitehite Jesus Kristus, marhitehite pesta Paska. Dipabotohon do tu hita naung monang do tutu Jesus, naung ditaluhon do hamatean i. O hamatean, di dia do soropmi? Ndang margogo be hamatean i tu bagasan parngoluonta. Alai gogo ni Debata nama na mangarajai saluhutna parngoluonta. Alana gogo ni Debata na mangarajai saluhutna parngoluonta, ingkon tabaen ma tongtong manang ingkon tahajongjongkon ma tongtong di bagasan parngoluon. Asa Debata tapatuduhon di bagasan angka ulaonta. Angka ulaon na patuduhon holong ni Debata. Amanta diulahon angka sisongon i. Inanta pe songon i, angka ianakhon pe songon i. Na parpudi sahali damang dainang, hata ni Tuhan on mangajari hita na mambaen Debata gabe hatuaonna, ingkon tongtong do ibana martua di saluhutna gulmit parngoluonna. Harus dia berbahagia di dalam segala kehidupannya. Kebahagiaan kita karena Tuhan sudah menyelamatkan kita. Amen. Martangiang hita. Nunga taruli be hami ale Tuhan, marhitehite hatam. Diajari Ho do hami asa mangkajongjongkon jala mangkangoluhon Ho, asa tongtong mandok mauliate hami di saluhutna gulmit ni parngoluonnami. Ho do hatuaonnami Tuhan, jala ulaon lomo ni roham nama ulahononnami. Di bagasan Jesus Kristus, asi ma roham di hami. Amen. Horas ma di hita damang dainang, salam sehat, Tuhan mangaramoti hita.